שלום עליכם. דער פאעט און פראזאייקער לייב קוויטקא איז געבוירן געווארן אינעם אוקראינישן שטעטל האלאסקאוו אין 1890. לידער האט ער אנגעהויבן שרייבן אין עלטער פון 12 יאר. געקומען איז דאס, האט קוויטקא שפעטער דערציילט, נישט פון קיין שול, נישט פון קיין חדר, נישט פון קיין פריוואטע שטונדן, נאר פון דער לופט, וואס איז געווען אויפגערודערט, געווען פול מיט סודות, הריגות, בהלות און שרעקליך אינטערעסאנטע פאסירונגען. אין 1918, גלייך נאך דער חתונה מיט אן אומאנער מיידל בעטי, איז ער מיט איר געקומען קיין קיעוו, זיך דערנעענטערט צו די קיעווער אידישע שרייבער, באזונדערס צו דוד האפשטיין און דוד בערגעלסאן. געארבעט ווי א פאקנטרעגער אין קולטור-ליגע און שפעטער ווי א פעדאגאג אינעם קיעווער אידישן קינדער-הויז און געדרוקט לידער, אסאך פאר קינדער. זינט דעמאלט באקומט ער א שם פון א גרויסן קינדער-דיכטער, וועלכער איז טריי דעם דאזיגן בארוף ביזן סוף פונעם לעבן. אין 1921 פארלאזט ער רוסלאנד, וואוינט א קליינע צייט אין קאוונע און קומט קיין דייטשלאנד, ארדנט זיך איין אויף ארבעט אין האמבורגער פארט. צו יענער צייט דערשיינט אין א בערלינער פארלאג זיין בוך גרינגראס, וואו דער גרעסטער טייל לידער איז שוין געווען פריער געדרוקט. די מאטעריעלע לאגע זיינע איז אבער זייער א שווערע, די סאוועטישע האנדלס-פארשטייערשאפט אין בערלין העלפט אים ארויסגעבן צוויי זאמלונגען, אוקראינישע פאלקס-מעשות און ווייסרוסישע פאלקס-מעשות. און אין 1923 דערשיינט אין בערלין זיין זאמלונג פאגראם-לידער 1919. אין 1925 קערט ער זיך אום מיט דער משפחה קיין קיעוו, אבער גאר אין גיכן פארט ער אריבער אין כארקאוו, וואו ס'האט דעמאלט געקאכט א אידיש קולטורעל לעבן. דארט פארבלייבט ער שוין ביזן יאר 1936. דער כארקעווער פעריאד איז דער סאמע אנגעזעטיגטער מיט שאפן. ער דרוקט לידער און דערציילונגען, און זיינע לידער זענען זייער פארשפרייט צווישן דער יוגנט. נאך מער פאפולער איז ער ווי א קינדער-דיכטער. בלויז אין 1928 גייען ארויס אין פארשידענע פארלאגן 17 זיינע ביכלעך פארן יונגסטן ליינער. אין 1929 דערשיינט אין כארקאוו זיין זאמלונג געראנגל מיט א ציקל שארזשן, וואו ער האט שארף קריטיקירט געוויסע ליטערארישע גדולים און פראלעטארישע שרייבער מיט משה ליטוואקאוו בראש. און דא הייבט זיך אן א גאנצע קאמפאניע קעגן אים, וואס איז אריין אין דער געשיכטע פון דער אידישער ליטעראטור אונטערן נאמען מעשה קוויטקא. קוויטקא'ס לידער ווערן באצייכנט ווי א קאמף קעגן דער פארטיי-אנפירונג אין דער קולטור. דער שרייבער ווערט באזייטיגט פון דער רעדאקציע רויטע וועלט און ער גייט ארבעטן אין א פאבריק. און דאך ווערן זיינע קינדער-לידער איבערגעזעצט אויף צענדליגער שפראכן אין ראטן-פארבאנד און פארשפרייט אין מיליאנען קאפיעס. סוף כל סוף ווערט ער אנערקענט און באלוינט פון דער מלוכה. בעת דער מלחמה נעמט ער אן אקטיוון אנטייל אין דער ארבעט פונעם אידישן אנטיפאשיסטישן קאמיטעט און אין דער צייטונג אייניקייט. עס דערשיינען זיינע לידער-זאמלונגען מיט אנטיפאשיסטישע לידער. נאך דער מלחמה איז קוויטקא אסאך באשעפטיגט מיט געזעלשאפטליכע שרייבערישע ענינים. אבער דעם 15טן יאנואר 1949 ווערט ער ארעסטירט. און דעם צוועלפטן אויגוסט 1952 דערשאסן נאכן אורטייל פון העכסטן סאוועטישן מיליטערישן געריכט לויט דער פרשה פונעם אידישן אנטיפאשיסטישן קאמיטעט.